Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрады цур ныр дыууӕ мӕй архайы ӕвзонг гуымсӕгцӕгъдджыты къорд Талатӕ. Ацы къорд саразыны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Зассеты Жаннӕ. Хуссар Ирыстоны никуы ма уыд уыцы кары сывӕллӕттӕн ахӕм ансамбль. Ансамблы архайынц 12-аздзыд музыканттӕ. Уроктӕ сын уагъд фӕцӕуы къуыри ӕртӕ хатты, ахуыр сӕ кӕны Хъазиты Гоча. Уый сывӕллӕттимӕ кусы дӕс азӕй фылдӕр. Гуымсӕгӕй цӕгъдын ахуыр кӕнынмӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц райзӕрдийӕ. Доли мӕ зӕрдӕмӕ тынг хорз, тынг сӕ сыппорохсӕ музыкальный скъоламӕ дӕр ссыдтӕн, мӕ куы бацыдтон, сӕнӕн ам дӕр ансамбль бакӕнгӕ дӕр дӕр растдӕн. Доли ахуыр кӕнын се сыппорозӕн. Уый рӕстӕг та базыдтон дзӕбӕх ахуыргӕнӕгимӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ доли. Мӕ фыд мын балхӕдта доли сӕмӕй сахарбонмӕ Гыццылӕй куы сахуыр дӕн, уӕд мӕ стӕй мӕ фыд ӕрбакодта мӕ ам сагъдын мӕ цалынмӕ сыстон, уӕдмӕ ам сагъдта мӕ сӕ дулиаджы ӕхсырон. Дыууӕ сӕ музыкалон скъоламӕ дӕр ӕмӕ ардӕм дӕр. Къорд арӕзт ӕрцыд историон-монокультурон бынтӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл программӕйы фӕлгӕтты. Цалдӕр мӕйы ахуыры фӕстӕ фӕнд кӕнынц курдиатджындӕрты равзарын, кӕцытӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн ансамблы сӕйраг сконд. Гуымсӕг у Кавказы адӕмты музыкалон инструмент, уымӕн ис цилиндры хуыз, у дыууӕварсон барабаны хуызӕн ӕмӕ ӕмбӕрзтой иу кӕнӕ дыууӕ мембранӕйӕ. Раздӕр дзы пайда кодтой хӕстон старты рӕстӕджы. Ныр гуымсӕг у ирон кӕфтыты ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлтты мырзӕлынады ӕнӕаивгӕ хай. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацийы рауагъд абон.